keindahan yang terlontarkan lewat tutur kata selain geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana bak malam nyoe Allah mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe beusama, sebagaimana nyang geutanyoe harapkan, pula geutanyoe cita-citakan, banmandum Allah tunaikan. Dengan rasa syukur yang begitu mendalam, geutanyoe harap-harap acara geutanyoe bak malam nyoe bék na ujeuen pun Allah tunaikan. Alhamdulillah ya Allah. Dengan meusapat kamoe nibak malam nyoe, beulagée nyoe ya Allah neupeusapat kamoe singoh di yaumil qiyamah. Ya Allah, neupeutreun keubeurkahan, taufik dan hidayah keupada kamoe bansa Aceh, bansa mulia, teuleubeh khusus keupada masyarakat nyang beurhadir bak malam nyang beurbahagia nyoe. Han putôh-putôh rasa terima kasih geutanyoe keupada Allah. Coba sejenak geutanyoe meureunong dari awal penciptaan manusia, berapa banyak nikmat Allah yang Allah berikan, yang sifatnya cuma-cuma. Bak malam nyoe tasadari bahwa kehidupan nyoe terus berputar laksana roda. Perputaran kehidupan manusia ada kalanya terletak di bawah, ada kalanya di tengah, dan banyak nyang teukalon lé geutanyoe adalah bak posisi di atas. Bukan dalam ranah kekayaan atau kemewahan. Akan tetapi, yang paling ateueh dalam pandangan Allah ialah mereka yang senantiasa beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Apapun yang Allah berikan, coba geutanyoe renungkan. Allah neubri geutanyoe dua neuk aneuk mata nyang begitu lagak. Jiôh deuh takalon, demikian geulinyueng peungeuh pendengaran yang begitu tajam, idom penciuman yang begitu jauh dapat geutanyoe rasakan. Demikian lisan yang begitu sempurna dijadikan Allah Subhanahu wa Taala. Dengan lisan nyoe banyak orang yang terarah kepada syurganya Allah. Pula tidak sedikit mereka yang menjadi penghuni neraka wab lidah. Demikian anggota-anggota yang lain yang na bak tuboh geutanyoe, mi dan ayah. Marilah sejenak, cobalah geutanyoe merenung kembali. Sebaik-baik dan sesempurna-sempurna mungkin Allah jadikan geutanyoe. Pajan na roh geutanyoe kepada orang-orang yang bersyukur terhadap apa yang diberikan Allah kepada geutanyoe. Jaroe, demikian gaki, watée takalon kehidupan uroe nyoe, deungon na syedara-syedara geutanyoe nyang ditimpa musibah atau ujian dari Allah, umpamanya keunong peunyakét, lakée meu'ah, bukan sedikit manusia-manusia pada akhir zaman ini itu yang keunong peunyakét stroke. Ini adalah sebagai cermin bagi geutanyoe manusia yang masih diberikan kesehatan oleh Allah. Sigoe-goe mi ayah, watée tawoe u rumoh tapeugét jaroe, tabeuet u ateueh. Nyoe jaroe Allah bri begitu sempurna. Na syedara geutanyoe nyang ka neucok pulang nikmat jaroe, atau dengan bahasa lain, stroke ringan atau maté siblah. Na saboh kitab jameun, kitab kuno, nyan neupeunan deungon Angén, angén amar, bék salah lôn. Ureuëng nyang keunong stroke ringan, banyak mereka yang sembuh dengan dia urut. Beutôi. Tetapi pada dasarnya, kalau kita mau mempelajari dari mana asal stroke ringan, dilée na perjanjian antara Iblih dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikalau Allah ingin memusnahkan golongan Iblih, syaitan, jilakée saboh golongan, itu mereka ingin menjadi alat. Alat apa? Ketika Allah ingin menguji hambanya atau neuneuk tegur, nyoe ilakée angén bunoe nyang jipeurupa droe, nyang dasar droe Iblih. Iduek bak tuboh manusia, maka Baginda Rasul juga pernah menyatakan, angén bék dianggap sepele lam tuboh. Meunyoe geutanyoe Aceh kheun angén mirah, atau bahasa Melayu kheun angén duek lam tuboh, itu adalah angén yang mengakibatkan atau berujung dengan kematian. Angén nyoe meunyoe teuduek bak tuboh manusia, puléh jih nyang keu ngon maté, nauzubillah. Peue ubat teuh tanyoe? Mana goe teungku ureuëng nyang geuurot puléh, nyan meunyoe ronde pertama kebanyakan puléh, walau tidak begitu sempurna. Tapi dia akan diriwang untuk kali yang kedua, nyoe hana peue cerita keu puléh teungku, preh maté nyan. Inilah sebagai cerminan geutanyoe nyang mantong neubri kesehatan oleh Allah. Langkah nyang geutanyoe langkahkan kaki ingin menuju ke mana? Usahakan bék meurumpok rauh, yaitu rauh Iblih. Watée takalon ngon mata nyang neujok lé Allah, bék roh takalon sesuatu nyang identik dengan Iblih. Demikian pembicaraan, tutur kata, atau pendengaran lain sebagainya. Sabe geutanyoe berzikir mengingat Allah, supaya penyakit-penyakit nyan neupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Yang perlu kita pahami bersama, dubnoe ka umu nyang neubri lé Allah, pajan geutanyoe na tasyukur ateueh pemberian Allah. Bahkan deungon anggota tuboh nyang sempurna, le taba keupada buet-buet nyang hana manfaat akhirat. Padahai watée takaji penciptaan manusia ini untuk apa? Keupeue lé Allah geupeujeuet geutanyoe? Ha? Peue geuyue mita raseuki? Peue geuyue meukawen? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana lôn peujeuet jin ngon manusia keucuali untuk mengabdi, beribadah, menyembah-Ku, kata Allah. Itu poin pertama. Maka dasar penciptaan manusia itu untuk beribadah, supaya kita mengenal siapa yang menciptakan kita. Geutanyoe hék taturi turi Allah, dan han akan pernah taturi teungku, meunyoe gohlom geutanyoe taturi droe dilée. Apabila ka tatusoe droe teuh, bahwa hakikat yang sebenar manusia itu tidak ada. Fi haqiqatil wujudi illallah. Kembali hanya wujud Allah, tanyoe hana. Demikianlah perjalanan geutanyoe manusia. Sesibuk apapun geutanyoe, tetap ada batas finish. Dan kelanjutan kehidupan manusia, "Allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menjadikan yaitu kematian kehidupan ini untuk apa? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah keuneuk kalon di antara manusia-manusia yang melata di ateueh rhueng donya nyoe, siapa di antara mereka yang mempunyai nilai kebaikan? Ha? Buet-buet yang mengandung manfaat. Inilah nanti akan disortir kembali oleh Allah, dan tempat kembalinya pun sudah ka meuteuntée, apakah syurga atau neraka. Makanya sabe geutanyoe syukur nikmat Allah supaya tidak tersesat adanya. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Apabila tasyukur nikmat Allah, maka Allah akan neutamah. Cuma kita kurang memahami definisinya. Definisi daripada bersyukur ialah, óh watée tasadari aneuëk mata nyoe mantong deuh takalon, marilah takalon kalam-kalam Allah. Beurajin tabaca Al-Qur'an. Uroe nyoe gét that peulalo manusia ngon gadget, ngon HP. Ya, baik pendengar atau pembicara pada malam ini, ini semua kita sadari dan payah taakui dulu. Neukalon kebiasaan geutanyoe, asai yang namanya scroll, scroll HP, apakah itu aplikasi Facebook, atau TikTok, atau Snack Video, Instagram, dan lain sebagainya, itu kan sifatnya scroll, peuék watée. Lalée tanyoe manusia. Nyang meunan diciptakan lé Yahudi, jih na keterkaitan dengan utak manusia. Sehingga kita akan cenderung menyukai sesuatu yang watée talop deuh, laén laju-laju, galak utak nyoe, sehingga keterbiasaan dan terikat. Neukalon utak manusia nyoe, watée ka teupéh dengan scroll nyan, sampai ka teuneuk éh malam. Ka teuneuk éh malam. Padahai mata hana ék lé tabeuet, tapi keu HP budok nyan ék taeu. Nyan keunan. Mata hana ék lé. Na ureuëng nyang ka teungeut, HP-HP budok ateueh mata. Kan kita tidak sadar. Coba kita merenung. Seandainya tidur geutanyoe bak malam nyan hana lé beudôh pagi. Artinya akhir daripada perjalanan kita keseharian, pada malamnya geutanyoe tidur, tidur nyan tidur terakhir untuk takalon donya, pagi ya. Maka sungguh sia-sia kehidupan. Takeubah donya, peue donya nyang keubah geutanyoe atau tanyoe nyang keubah donya? Ini patut kita pertanyakan. Nyoe bunoe kaum mak dan ayah yang berbahagia, supaya tateupat posisi kehidupan geutanyoe pat uroe nyoe. Harus tapeugah meunan, "Hasibu qabla an tuhasabu," beukayém taitong-itong droe teuh. Yoh gohlom trok perhitungan, itu yang dihitung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bahaya, Ibu. Ya. Bék enteuk baru menyesal, karena kan kebanyakan itu manusia menyesal ketika ka teusut nyawa. Watée ka maté baru menyesal, itu tiada berguna. Berapa banyak saudara-saudara geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, neulakée udeb walau 5 minét. Lôn neuk sujud lam masjid, ya Allah, han lôn teubiet, ya Allah. Sesungguhnya saya akan terus bertobat di atas segala kesilapan dan kesalahan. Ya Allah, izinkan kami, ya Allah. 5 minét, 5 detik, ya Allah. Tapi itu tidak mungkin terjadi. Karena tetap yang hidup, peukheun harôh taudeb, wajéb tamaté. Nyoe perlu kita renungkan kembali. Berbagai macam nikmat yang Allah berikan, marilah sama-sama kita tempatkan kepada jalan yang Allah tentukan, supaya geutanyoe senantiasa roh pada golongan orang-orang yang bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ie payah talakée dah. Panitia. Nyoe ka lagée droe lôn. Nyoe bunoe lagée gob, nyoe lagée droe lôn. Lôn nyoe lagée gob, hai jak, nyoe lagée droe lôn ju. Nyoe pinah, ie deh peuduek. Ka jeuet. Ureuëng siang yang berbahagia, salawat ma'assalam geutanyoe haturkan, geutanyoe kirém dalam leumong Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana bak malam nyoe antusias kecintaan masyarakat atau kaum muslimin Aceh, khususnya kepada masyarakat-masyarakat geutanyoe lam gampông nyang woe keu mukiman masjid meutuwah nyoe. Nyoe adalah dasar kecintaan geutanyoe kepada Nabi teuh. Nabi geutanyoe nyang brat that-that mi meutuwah, mencintai umatnya dibanding mencintai istri dan anak-anaknya. Hana nabi mi meutuwah selain daripada Nabi Muhammad yang geupentingkan umat daripada istri dan anak-anak beliau. Itulah Nabi geutanyoe yang mulia. Makanya, kecintaan kepada Nabi itu tidak memada sekedar ucapan, tidak. Kita butuh pembuktian terhadap cinta yang kita utarakan kepada Nabi. Kiban cara tabuktikan Yang pertama, mi meutuah, lisan selalu bergerak, itu berselawat. Asai ingat keu Nabi, meuselawat keu Nabi. Sabé tameuselawat, hikmah berselawat luar biasa, mi meutuah. Pat saja, mi. Apalagi ibu-ibu di rumoh watée neumagun, daripada mupepet, meuselawat mantong. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hana neukheun keu? Roh droe-droe neukheun laju inan, na faedah. Nyoe malam nyoe mi, malam nyoe kita kan semuanya berkumpul karena kecintaan kepada Rasulullah. Dalam sebuah riwayat, itu diceritakan bagaimana responnya para malaikat ketika mendengar umatnya Nabi Muhammad itu melantunkan salawat. Nyoe malam nyoe sikrek mantong tameuseulaweuet mi, nyan malaikat nyang khusus dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nyan neudeungoe langsung iteubiet, peukheun kalimat salawat bak lisan geutanyoe. Langsung malaikat itu menjumpai Rasulullah. Rasulullah mi, memang iya beliau telah wafat, ya, itu tidak bisa dipungkiri karena tiada manusia, hana manusia yang tumpang langit, hana. Dum Nabi yang merupakan kekasih Allah yang diberikan kemuliaan dunia wal akhirah, beliau juga wafat. Tetapi sifat perjalanan setelah wafat itu agak berbeda dengan manusia pada umumnya. Nabi geutanyoe neuistirahat ni. Ha? Nyan malaikat asai neudeungoe ureuëng meuseulaweuet langsung beurangkat. Trok keudeh di hadapan Rasulullah. Sampai malam nyoe mi. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Peue na malaikat lôn?" Neupeugah lé malaikat, "Lôn sesuai tugas ya Rasulullah. Saya ini diciptakan Allah untuk membawa berita dari umatmu. Ha? Dari sepenghujung masa. Siapa saja yang berselawat kepadamu, wahai Rasulullah, nyan lôn jak ba berita, lôn jak bithèe bak droeneuh." Neutanyong lé Nabi, "Emangnya di mana umatku yang sedang berselawat dan mengenang hari kelahiranku?" Neujaweueb lé malaikat, "Idéh i Pidie." Memang meunyoe Pidie keu mulod hana tanggong-tanggong nyoe. Ngeuri that keujadian Pidie nyoe. Walaupun peugah gob Pidie kriet, ya. Tapi gob hana iteupat. Enteuk mungken ilôn na keunong lom sinoe di Simpang Tiga nyoe na meulimong pat teuk, tapi hana teupeue gampông. Enteuk tapeugah bak teumpat laén mantong masalah ipeugah gob Pidie kriet. Ilôn ka lôn telusuri sejarah, ternyata kriet nyan kriet keu göt nyoe. Na ureuëng komen Zoom. Na kriet. Tapi sisinya itu bertentangan dengan peue yang dinilai oleh orang banyak. Kon lagée nyang idéh ikalon, oh, kriet that wak Pidie dari apa ke sisi yang mana kriet nyan. Nyang menyangkut jameun watée keuneuk bloe seulawah, keuneuk jok keu Indonesia. Eh? Karena oleh Abu di Krueng Kali jameun, Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan, neutham hana neubi jok Aceh Indonesia. Maka na sebagian garéh-garéh, yaitu darah-darah pejuang Aceh, nyan ka geuteupeue ju nyoe bahasa ulama menandakan nanti di penghujung masa kita akan dikhianati. Bék jok. Nyan, jadi sebagian na nyang hana jok sumbangan nyan, nyang keu nyan dinilai Pidie kriet. Padahai uroe nyoe ureuëng droe nyang paling mantap. Nyang ka jok-jok uroe nyoe cicok pulang dah nyoe ibi. Ya kan? Ya, payah lôn bela-bela droe karena jai jadwal droe kui Pidie kali nyoe. Ya kan? Hayeue meutuah. Meunyoe Maulid Nabi memang i Pidie luar biasa. Maka watée disampaikan oleh malaikat kepada Rasulullah, nyan dikala nyan meutuah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut nama geutanyoe. Bin, ya, meunyoe teukeudi ureuëng syik geutanyoe ka geuwoe bak Allah, kan kita tidak tahu posisi mereka di alam barzah itu bagaimana. Apakah mendapat siksa atau mendapat nikmat Allah di alam barzah. Tapi ketika anaknya mengucapkan selawat, aneuk meuteumé geupeukheun neuucapkan oleh bibi mulia Rasulullah beserta nan kedua orang tuanya. Segitu istimewanya. Maka jeuet hai deungoe seulaweuet, neumeuseulaweuet droeneuh bèk tahe, lagèe guda takengon nan. Tameuseulaweuet sama-sama meutuah. Memang walaupun untuk malam nyoe kan hana panyang that lôn meurit. Karena nyoe mantong leulah, istirahat cit lam moto. Anda maklumlah. Malam singoh Aceh Utara. Nyan selesai dari sideh mungkin hana woe rumoh langsung calang. Calang balek lam Pidie nyan keunoe. Jadi terus, jadi bèk neumeurayeuk até. Nyoe sijeuem ka geubaca doa, ha, bèk neumeurayeuk até. Enteuk na laén waktu, enteuk daerah nyoe silom, tapeugah lom. Meunan ureueng syik meutuah yang berbahagia. Makanya senantiasa geutanyoe berselawat kepada Nabi ini bukti kecintaan kepada beliau. Ya, sama-sama mi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh neujok mi, lôn pidato ju, lôn seulaweuet jih na peue. Nyoe maksud jih enteuk bèk tamukoh watèe geutanyoe lom, padahai memang watèe untuk tameuseulaweuet keu Nabi ni. Tapi tameudoa mita meulakèe bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Curahkanlah nikmat-Mu, rahmat-Mu, kasih sayang-Mu dan kesejahteraan, ya Allah, kepada kekasih-Mu yang merupakan Nabi yang kami cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga curahkan kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian, kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, ulama yang muktabar, ulama uzzaman, ulama yang neukeubah lé Allah, yang sezaman dengan geutanyoe, sabe-sabe geutanyoe doakan, semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan kesehatan kepada alim ulama yang mantong neukeubah di sisi atau di teungoh-teungoh geutanyoe. Demikian ulama yang ka neuwoe bak Allah. Ya Allah, tempatkan mereka, alim ulama kami, ya Allah, di sisi-Mu, dalam jannah-Mu, ya Allah. Kami bersaksi sebagai bangsa Aceh yang mulia, bahwa mereka alim ulama ini adalah benar-benar ulama yang mana Engkau janjikan dalam kalam-Mu, yaitu dalam Al-Quranul Karim. Nyang meunan ureueng syik lôn, beucinta, beusayang keu ulama. Karena apabila ulama nyoe hana lé mi meutuah, nyan ka neupreh. Neupreh geulheueh donya nyoe mi, nyang geucabik-cabik lé Allah. Nyan keuh barô teuka peunyesalan bak lidah geutanyoe manusia, kan? Ya Allah, dak meumantong ulama. Ya Allah, dak meumantong ulama. Watèe na kita musuhi. Perdebatan-perdebatan uroe nyoe antara sesama manusia yang berujung kepada penghinaan kepada alim ulama. Peue jih meunoe ka? Sayang kepada ulama, kita cintai gurèe-gurèe geutanyoe nyang na lam gampông, na geubuka dayah, na balai pengajian, ya, na geupimpin majelis taklim. Kita cintai mereka. Karena mencintai gurèe-gurèe geutanyoe nyang na lam gampông-gampông, itu sama halnya kita mencintai para alim ulama. Dan mencintai alim ulama sama mencintai Rasulullah. Cinta kepada Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah dakhalal jannah. Nyoe nyang geutanyoe harapkan meutuah. Takdim kemuliaan, terutama sekali kepada Abu Imum Syik Masjid yang mulia, demikian kepada Imum Mukim atau pimpinan pemerintahan tingkat gampông, Bapak Geuchik, ban padum boh gampông nyang woe u keumasjidan geutanyoe. Demikian perangkat-perangkat desa, padum-padum boh desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha iteup lé uroe juga kebagian. Artinya semua geutanyoe adalah beuna manfaat untuk perbaikan gampông. Nyan tujuannya. Maka ciptakan kekompakan dalam gampông, bèk na keretakan. Inilah harapan geutanyoe lam masyarakat. Maka lôn berarti ubé nyang ka lôn jak pidato, unik nyang hinoe bak teumpat geutanyoe. Bunoe teuh lôn tamong si apui dong hu lagèe awak India teut manyèt inan. Teuingat lôn ka nyoe sang penghinaan nyoe. Pui teupeue droe keu awak India nyang peudeh apui. Tapi lôn tamong ju hana that tapurok-purok pih kan. Oh nyan nasihat ka masab lam seumeujid. Pui nyoe teut seumeujid awak nyang apui ka. Ka macam-macam pikiran. Ayo, kan? Tapi alhamdulillah, lagèe nyan maté apui, langsung reda ujeuen. Itulah hikmah. Nyan isi neupeuhu teuk apui nyan, nyan kata na tukang peuleuen na nyang trok. Nyang meunan ureueng syiek lôn. Tapi hebat. Geutanyoe Aceh mi, geutanyoe Aceh. Ujeuen ka keu ujeuen. Hana ujeuen pun hana peue, tarek uroe pun hana peue, karena kita sudah diajarkan tauhid. Segala sesuatu kita kembalikan kepada Allah. Nyang neukalon barosa kan aléh pané ceurapée trok keunan u Banda Aceh untuk jak peugadôh ujeuen, jak weng-weng nyan. Nyan pih hana ihab lom ureuëng nyan. Alah na gét ulée PJ gubunur bacut. Ijok surat pinah sinan nyang bak woe keudeh. Geutanyoe Aceh pané lagot atra meunan lé. Meunyoe taeu bak gob mi, na nyang culok, peue kheun nyoe, campli, culok bawang mirah, cok bak tanoh. Cok sira dua neuk, tik cok ubong. Tatanyong keupeue nyan, mangat idong ujeuen. Oh, hebat droeneuh. Preh teuh siat teuk troh ujeuen sigoe ngon geulanteue nyang main. Bangai. Macam-macam kejadian. Nyan ata-ata meunan itu adalah perbuatan syirik. Geutanyoe mengandalkan ada kekuatan selain daripada kekuatan Allah. Nauzubillah. Nyoe bahaya nyoe. Ha, terhadap tauhid yang kita imani, nyoe agak bermasalah nyoe minggu. Nah, nyang model sidroe ureuëng keuneuk peugét khanduri nyoe. Nyoe ka kayém lôn peugah nyoe. Keuneuk peugét khanduri, peuet boh geusie leumo. Na jamé 4000, 4000 jamé. Rupanya singoh pesta, uroe nyoe mitakat teuk ujeuen, han deuh donya ujeuen. Susah geutanyoe po rumoh kan? Aneuk teuneuk peukawen, teuneuk peukheun acara resepsi lah. Jamé 4000, leumo peuet boh tasi. Nyoe meunoe ujeuen hana trok jamé kiban cara. Meutaduek lé, tangieng lé pajan pirang ya Allah, pajan pirang ya Allah. Nyan mantong göt. Ya. Tauhid nyan mantong timang. Tiba-tiba trok peunyakét keudroe, jak sa. Na susah nyoe. Akibat han susah lé ujeuen hana pirang-pirang ka meulai baroe ka. Nyoe, leumo peuet boh ka lheueh tasi, jamé 4000, nyoe hana soe jak paki sie leumo soe pajoh, lôn susah that. Geukheun lé ureuëng mumang bunoe, "Bék susah-susah teuh. Iji mudah that untuk taneuk peupiôh ujeuen mudah. Neumita lu dalam nyang gohlom meurhah." Nyang ka mumang? Neucok lu dalam nyan neutik ju cok ubong. Nyan teutap ipiôh ujeuen. Di apa nyoe karena kureueng ilmu pengetahuan ataupun ya, karena geutanyoe teungoh susah meunan nyan dumpeue filem ilôp ju nyan. Asai tapeulôp ilôp ju filem nyan. Geubeudôh ya apa nyoe geujak musyawarah ngon peurumoh geuh. Hai mai kiban roh. Putra ya, geupeugah lé apa nyan bunoe meunyoe peureulée beupirang ujeuen, lu dalam nyang gohlom meurhah geuyue tik cok ubong. Geukheun lé peurumoh, peurumoh pih mumang. Geukheun lé peurumoh, "Oh, na lu dalam droeneuh ideh nyang beukah jih hana purah lé nyang keunyan keudeh." Cok dua-dua geuyue dalam, wui nyoe geutakat bak ulée parabola meusangkot. Cok. Ujeuen mantong rintik-rintik. Ujeuen itu makhluk Allah, teuntara Allah. Ujeuen imusyawarah mi, imusyawarah ikheun lé ujeuen kiban cara. Ka telepon geulanteue ju ka takat tiga ju. Kita lé mumang ata-ata nyan syirik mi meutuah. Jadi kan perjalanan dakwah macam-macam ilôn ka lôn hadapi. Na nyang diundang dakwah di samping laut. Di samping laut, nyang hinan beureutoh iriek, hinoe ipeugah panggong. Kupeugah peue keuneuk umé kée ngon iriek pun. Macam-macam awak nyoe. Kon Teungku Meuseujid hai neupidato bacut kan, nyan teuk. Lheueh pidato untuk neupeusijuek laôt-laôt. Kupeugah laôt ka sijuek, dari phon jeuet ka sijuek. Ih, macam-macam na peunyakét nyoe. Ah, nyan neupeusijuek nyoe Teungku. Buet nyoe neupeusijuek dah. Kan putai lé ka ureuëng droeneuh nyoe. Rupanya mantong na adat, tiep sithon tiga sie keubeue jagat cok ulée tiep u laôt, nauzubillah. Pane ajaran nyan? Nyan di Aceh. Soe peugah Teungku, hai lôn diundang, ku soe peugah. Kata eu keudroe teuh. Cuma ilôn meunyoe imé rada-rada, peukheun teuntram, adem, nyaman, ilôn pun akan terbawa. Tapi meunyoe sedikit tertantang, nyan na ilhab broh bak lôn yôh. Nyan icai kujong dia. Sehingga tanyoe payah tatuntaskan itu, hanjeuet na lé tanyan. Nyan pumpeue Iblih teumakot. Dilée masa Saidina Umar kali kejadian lagée nyan. Ya. Kali kejadian, makanya ini harus kita tuntaskan. Inti nyang taneuk peugah buat rab bék jiôh ngon alim ulama. Nyan nyang peureulée taneuk peugah. Demikian tokoh-tokoh gampông geutanyoe pun tanyoe beuakur, beukompak, bék lé paki. Nyoe siat teuk tamong 2025, peue paki lom. Ha? Ma awak nyoe paké dia, nyan laén urusan kan? Karena iji meunyoe beda pendapat mantong na nego. Bisa dinego itu kalau beda pendapat. Tapi beda pendapatan, nyan nyang hanjeuet tanego lé. Nyan hanjeuet nego, watèe menyangkut ngon asoe pruet jih. Asai ka meucukôp ngon asoe pruet nyan hana nego-nego lé. Adak syara payah poh syara. Maka ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia, bandum geutanyoe nyang na persoalan, apakah menyangkut dengan perangkat-perangkat desa, selesaikanlah secara kekeluargaan. Bèk atra sinoe neuba keudeh, atra ideh neuba keudeh, kaseb syara lôn kaseb. Pertikaian atau keretakan di Aceh cukup parah ka. Maka meunyoe han tatem meutem tameubeugot-beugot lagèe nyoe hana cara lé mi meutuah. Ancô teuh singoh. Lôn sabe lôn sarankan, peukeujeut meunoe ka bansa lôn mi meutuah. Ngon neutem peugöt maulid nyoe kan saboh keumuliaan nyoe. Jadi meunyoe maulid ka tatem peugöt, bèk lé peugöt bangai. Pajan mulod inoe? Mulod pajan inoe? Bunoe. Bunoe, alhamdulillah. Jadi lôn cukôp bacut mantong. Seubab lôn kalon cara adat-adat orang Aceh melaksanakan acara Maulidir Rasul itu agak sedikit bergeser daripada ketentuan-ketentuan syarak. Nyan tapeugöt maulid, watèe phôn tabi bu nyang paleng lôn keumeung peugah nyoe. Khanduri ka lheueh na lam masjid, undangan ka trok. Ya. Nyan bèk ilèe neudahulukan pejabat. Dayah-dayah pih na padum-padum boh dayah ka di Aceh, lôn kalon asai peugöt maulid meusti pejabat nyang pajoh phôn ngon. Hei kepala-kepala pemerintah, persilahkan ngon mulia keudeh jak pajoh awaknyan. Ka lagèe taböh khauri ngon. Keupeue keu awaknyan tabi bu? Maulid Nabi geuyue muliakan aneuk yatim dan fakir miskin. Man pejabat-pejabat hanjeuet. Jeuet. Oh, watèe trok pejabat-pejabat pemerintahan, yue dong-dong lé dah. Sabab awaknyan jareueng idong, watèe ka trok keuntôi, duek keudroe. Na nyang teungeut badu. Maka jih tajak bak mulod tayue dong dah. Tanyong lé awaknyan, keupeue neuyue dong kamoe, neusangak awak nyoe pajoh bu dah. Meupeujeuet neusangak awak nyoe pajoh bu. Hai, lam sithon kan, siuroe kadang awak kah ka sangak aneuk yatim pajoh bu. Awak nyoe sithon neusangak awak kah pajoh bu. Nyoe kantô that ureueng nyoe. Tanyoe nyoe ka beurubah. Meu'ah. Nyang dayah pakon watèe lôn tanyong, pakon lé awak peumeurintah sabe neubi eumpeuen inoe bak mulod droeneuh. Karena Teungku nggak mudah iteken proposal. Nyoe ureueng ka deuk. Nyoe ubah nyoe, adat-adat nyoe ubah. Aneuk yatim dan fakir miskin, santuni mereka. Awaknyan itanyong bak mak, "Mak, pajan maulud, Mak?" Karena iteupeue bak maulid na santunan keu aneuk yatim. Tapi mi, nyoe kon lôn peugah keu gura mi, beuh. Seluruh Aceh ka lheueh lôn jak mi. Seluruh Aceh ka lheueh lôn gila. Nyan watèe iteumutôb ideh, pendakwah di Kutacane, nyan na lôn inan. Ha? Nyang watèe-watèe masa-masa iseurang pendakwah-pendakwah. Nyang peureulèe lôn kupeugah, Bu, seluruh Aceh paleng brat keu maulid Pidie. Santunan aneuk yatim hana teumpat nyang hana, Teungku, beuh. Na meunasah ka saboh teumpat, meunasah karab-karab hi almarhum meunasah. Hana meutu'oh pih hi meunasah nyoe. Tapi santunan keu aneuk yatim nyang breuh mi meutuah nyan. Ha? Nyoe kon meunyoe na udeb nyan antara HP-HP, nanti ikalon lé awak nyoe ban tigom donya. Ngat itu soe-soe Pidie. Pikir pura-pura. Nyoe meunoe mi meutuah. Nyang peureulèe lôn meupeugah peue, ka tatem peugöt khanduri maulid bèk lé na keuretakan. Aturan-aturan nyang na dalam pelaksanaan maulid Nabi, itu kita jalankan. Oleh nyan, teuneuk pajoh bu bèk silakan. Nyoe silakan hana payah tayue deungon geutanyoe. Ikeue ka na eumpeuen, peue tayue teuma. Le peukheun atô makanan. Makanan ka siap mandum. Jamé-jamé undangan ka geuduek-duek ikeue makanan. Nyan panitia maulid. Nyan neusortir beugöt. Payah neusortir panitia-panitia maulid. Hanjeuet barangkasoe. Ureueng nyang muphom teuntang nyan. Karena uroe nyoe meunyoe teukeudi maulid bak gampông tanyoe, pastilah geutanyoe na taundang masyarakat-masyarakat sekitar kan? Itu sudah pasti. Untuk jak keunoe pajoh inoe. Singoh maulid ideh undang geutanyoe jak keudeh. Nyan ka pasti lagèe nyan. Di gampông-gampông geupeugah pengumuman. Pengumuman, himbauan daripada Imum Mukim, geutanyoe singoh na undangan maulid ideh di masjid, diharapkan untuk hadir. Na ureuëng lam gampông, gobnyan geupeugah pengumuman lom bak peurumoh geuh. Singoh ka pri péng beulanja. Keu lima namiet pakon na maulid. Ureuëng laén kantong iba, gobnyan pang beutôi lam ki. Nyoe bahaya that nyoe. Jak gobnyan. Oh, watée ka geuduek ikeue makanan. Kheun lé panitia, "Siap, inan bret, bret, inan, kiban? Ka. Bismillah, Teungku, bismillah, Teungku, bismillah, Teungku." Hana geurumpok cok lom boh manok sambai, lam pang gobnyan boh. Bah. Nyoe bahaya dah meunoe. Jadi, ureuëng gohlom teumé pajoh ka lam pang mandum. Nyoe apa nyoe taboh nan pancuri maulid nyoe. Nyan nyang mantong-mantong na akai nyan ka jeuet ubah. Idang nigok teuma Teungku hanjeuet man tapuwoe. Jeuet. Atra nyang sisa geutanyoe pajoh nyan tapuwoe. Bék nyang gohlom tapajoh nyan tapuwoe. Arti jih tanyoe tapumpeuen, tacok, tapuwoe rumoh teuh. Jeuet sisa. Bék nyang baru-baru. Oh, sisa enteuk na jamé berikutnya, béklah encit geutanyoe pajoh igob, tapuwoe biôh-biôh sapo. Itu aturan. Makanya harus tapeugét perubahan, mi meutuah, ayah yang berbahagia. Supaya apa? Apabila nyoe mandum-mandum nyoe dalam ranah syariat ka terlaksana dengan baik, ya insya Allah ada kehidupan pun ka teratur geutanyoe. Ya? Ka lagée tuntunan agama, mi meutuah, ka galak tu. Meunyoe kheun dengan cara-cara lagée nyoe, nyoe siat teuk auh. Auh, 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 adat kebiasaan geutanyoe ureuëng Aceh nyoe akan gadôh. Cit meunan lagi. Makanya mantong na alim ulama di Aceh nyoe, mantong na soe peuteutap. Nyoe ata nyoe meunoe meutuwah eu. Nyoe ata nyoe meunoe meutuwah eu. Makanya Teungku meutuwah, apabila meninggalnya seorang alim, nyan leubeh gét meninggai 1000 droe ureuëng laén, Teungku meutuwah. Ureuëng abét ngon ureuëng alim nyoe leubeh gét maté 1000 droe abét ketimbang dibanding dengan meninggalnya seorang alim. Tanyoe lam buleuen nyoe, oh, takira cit mantong dalam keadaan berduka. Berpulangnya ureuëng syik geutanyoe, ayah rohani geutanyoe Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab, ayah Soh, ayah di Jeunieb. Allahummaghfir lahu, keu droeneuh ayah. Ya Allah, tempatkan ureuëng syik kamoe dalam syurga droeneuh, ya Allah. Han pernah putôh doa kamoe keupada ureuëng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Allah. Nyoe adalah saboh gambaran, mi meutuwah. Dek na perjuangan ayah untuk neusampaikan kebaikan, perbaikan di mana saja. Artinya, seorang ayah di Jeunieb, beliau merupakan sidroe pelopor bagi umat yang bisa menyatukan umat, mi meutuwah. Hana lé beuneupatéh. Oh, ban hana lé Rasulullah ka neuwoe bak Allah, aju itreun bak para sahabat, hana lé sahabat, bak tabi'in, tabi'ut tabi'un, ulama salaf, ulama khalaf, itreun aju-aju, mi meutuwah, sampai yaitu para mujaddid-mujaddid yang dilahirkan, yaitu tiep 100 thon tiga. Oh, nyan nyang taturi lé geutanyoe aju. Teungku Haji Muhammad Hasan di Tiro. Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyang beliau seorang pelopor. Allahummaghfir lahu, keu droeneuh nyan luar biasa beliau. Ék geupeusaboh ureuëng, Teungku meutuwah. Watée masa nyan teungoh cok merdeka. Ék. Oh, nyan beliau neuwoe bak Allah lom. Gadôh lom, meunyoe di Jawa na Habib Rizieq, nyan ék geupeusaboh ureuëng. Pelopor hana lé. Nyoe keuh maka penyesalan tidak berguna, ayah hana lé di hadapan geutanyoe. Melainkan hanya doa ke doa selalu geutanyoe hantarkan kepada beliau. Luar biasa perjuangan beliau, mi. Lôn, watée lôn beurangkat pidato, lôn beudôh di Bireuen nyan lôn ék moto. Watée nyan ilôn mantong moto sedan ubeut nyan. Allah yarham ayah di Jeunieb, nyan geutan neutanda moto lôn, beliau pun sikureueng 28 plat Alphard beliau. Ayah meunyoe neuba moto, talo tanyoe. Jipe moto nyan teuh neuba. Maka saya lôn kalon, lôn peulét, lôn peugah bak Walid, "Walid, Lid, moto ayah." Lé ju, nyang peuduek ju klakson, tit, tit, tit. Neuteupeue lé ayah, ungku putéh pai. Neukoh lé ayah tiga, tit, tit, tit. Lôn peulét tapi, ya, sampai troh Jeunieb. Awai troh ayah, kana teuga that iplueng ayah. Watée neuba moto, putéh Jeunieb ju. Lôn seutôt likot lôn cok beureukat. Keunutoh beliau itu merupakan emas bagi lôn. Ha, perjalanan tanyoe aneuk miet that, beliau seb that ka meupeungalaman. U Meukah niat mita ileumèe, Teungku meutuwah. Watée trok lôn keunan, Alphard nyan mantong udeb nyoe. Moto mantong udeb. Lôn tanyong bak khadem ayah, Teungku Bahri. "Gurée, ayah na treun tanyoe, phon istirahat, siat gurée lôn kalon lé." Neutamong Teungku Bahri u dalam neujak kalon hana ayah. Neujingeuk lam moto, teunyata lam moto teungeut, mi meutuah. Lôn kheun bak Teungku Bahri bék lé neuganggu, mungken nyan watée istirahat. Meunyoe na meuteumé istirahat nyan keu lam moto, coba bayangkan perjuangan beliau. Tiep uroe, mi meutuah, sampai u rumoh, mi meutuah, hana meuteumé, hana watée. Sabe neujak peujuang kebaikan. Nyang paling tersentuh na gampông-gampông nyang hana, ekonominya memang merosot abis. Hawa keuneuk undang ayah, tapi péng hana. Ini kalian meunyoe moto Alphard nyan, mi meutuah, nyan hai pajoh Pertalite jih, tetap Pertamax. Padum biaya Pertamax, padum biaya transport beliau. Tapi watée neuhadir bak gampông-gampông nyang memang abéh pelosok, troh keunan jeumeuripée-ripée ureuëng, Teungku, péng jak jok keu ayah, ngon ie mata neukheun lé ayah, hana peue, neukeubah keudeh. Nyoe keuh nyoe perjuangan agama Allah, yang mana Rasulullah juga mewasiatkan kepada kamoe-kamoe nyoe untuk menyebarluaskan agama dengan ranah-ranah kebaikan. Ngon ie mata nyoe, hana cok péng. Tapi kok jai ureuëng nyang hina beliau, ulama-ulama donya, ulama su macam tu dilontarkan. Nyan neukalon ni. Meunyoe jeuet geutanyoe artikan atau bahasa ureuëng beuet, meunyoe jeuet tapeutakwi keujadian nyoe, seolah-olah meunoe neukheun lé Allah, "Nyoe pat geunaséh lôn teungoh ineuk peubuet keubaikan, teungoh ineuk peusaboh geutanyoe bansa Aceh. Ha, nyoe pat teungoh-teungoh gata na sidroe teuk, taikot, ha, tameusaboh mandum geutanyoe bék cre-bre di Aceh." Tanyoe taseueb, iseueb ayah watée nyan meubuleuen-buleuen, mi meutuah yang berbahagia, tapi beliau tetap santai. Tetap neumeudoa bak Allah kebaikan kepada mereka, "Ya Allah, neubi kebaikan kepada awak nyoe." Seolah-olah neukheun lé Allah, "Meunyoe nyoe nyang mé kebaikan han tatueng lé lé awak kah, hai manusia, ka kucok pulang keudeh." Tarék balek lé Allah. Nyan tapeutakwi lé geutanyoe. Ya, mudah-mudahan bék neupeusalah tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Seolah-olah demikian. Karena geutanyoe ka han tatueng, geucok pulang lé Allah. Oh watée ka geucok pulang, mi meutuah, tandanya apa? Nyoe angén seubak-seubok nyoe kon cuman angén-angén datang hana meuho jak, jak wét-wét lam gampông, kon. Ie, apui, angén, tanoh itu adalah unsur bak tuboh manusia nyoe. Apabila satu titik bak tuboh manusia nyoe sudah rusak, sudah dirasuki oleh syaitan, iblis, dan hawa nafsu yang begitu, apa kheun, membludak, nyoe tanyoe ka susah nyoe. Maka akan neupeulahé lé Allah, teuntara-teuntara Allah trok angén. Nyoe Teungku, angén nyoe pertandanya Aceh sedang tidak baik. Angén nyoe. Kemungkinan besar, kemungkinan besar nyoe na banjir dahsyat di Aceh. Tameulakée bak Allah mantong bék sampai gempa. Karena mautul ulama zulmatun fiddin. Meninggalnya alim ulama, seupôt donya, mi meutuah. Agama nyoe le lampu, mi. Meunyoe agama ka le lampu, pat tamumat tanyoe, mi meutuah? Bék ilée taneuk peugah gurée-gurée geutanyoe, mi. Lôn sendiri teulôn duek malam, ya Allah. Meunyoe hana lé ulama, pat kamoe teumanyong, mi meutuah? Bék neuandalkan lagée reutak-reutak kamoe nyoe, kon ka malem raya kamoe. I kamoe nyang na teuga di nyang na hayeue bak peutimang ija reudak. Iéleumé hana. Bak ulama iéleumé. Maka apabila geutanyoe ka jiôh ngon alim ulama, mi, beungéh Allah. Meunyoe Allah ka beungéh, nyang keu nyoe tarasa, mi. Nyoe na lom ukeue nyoe, nyoe bala demi Allah. Oh watée ka troh bala barô takiek teungoh tapeugah bak Allah. Dum malaikat benci dan murka keupada geutanyoe. Geutanyoe salah meunilai. Nyoe akan teujadi saboh bala, mi meutuah, mengulang sejarah di Aceh. Nyoe neuingat mandum, mi meutuah. Lôn kon lôn meulakée bak Allah, tapi alamat dan tanda-tandanya itu sudah terlihat. Geutanyoe akan teujadi perang saudara di Aceh. Tameurôh-rôh darah sabe bansa tanyoe. Akan teujadi nyoe di Aceh. Hana meuriri lé ureuëng, mi meutuah. Jangankan hanya untuk lawan politik, saboh bantai taéh, saboh lueng tateubiet akan tameupoh-poh nyoe keu nyoe, na'udzubillah. Memang hana taharapkan ata nyan. Tetapi dengan kelakuan geutanyoe uroe nyoe, ini menghantarkan kita kepada kejadian-kejadian yang fatal akibatnya. Na'udzubillah. Nyoe kok teumeuko tu. Perang luar biasa, mi. Jameun na perang cumbok di Aceh, perang cumbok, perang saudara. Muploh ribée ro darah bansa, gadôh nyawöng bansa Aceh. Akankah ini terulang kembali? Tanyakan pada diri pribadi geutanyoe. Di mana nyang sideh seup ulama, nyang hinoe seup tokoh politik, tokoh politik seurang ulama, hana lé nyoe. Peumersatu hana lé. Maka tapreh teuk bicah, bicah, centang peureunang singoh persatuan di Aceh, hana lé mi meutuwah ureuëng nyang peusaboh geutanyoe. Maka dalam hal nyoe mi, ulôn khawatir pribadi ya, pribadi, ulôn khawatir. Apalagi kan di depan nanti kita ada ajang pemilu. Ya? Ayo that pemilu nyang ben pikir kiban tu. Tapi, hai walau bagaimanapun, watée taneuk kheun han tatem, memang sudah lagée nyan, kiban han tatem. Sebenarnya, ulôn lôn keumeung tanyong bak penyelenggara pemilu, di antaranya KIP, KPU dan Bawaslu tu. Ha? Kadang-kadang na hadir hinoe anggota-anggotanya, nanti boleh didengar, ha? Dan nanti boleh kita diskusi. Lôn cuma keumeung tanyong bak awaknyan, kira-kira fungsi pemilu ini apa? Keupeue lé pemilu nyoe, keupeue lé? Ya, mana? Karena nyang deuh lewat analisa saya ya, lôn nyang bangai nyoe, lôn analisa perjalanan pemilu. Seolah-olah pemilu nyoe ialah perpanjangan tangan antara pemerintah Jakarta ngon pemerintah Aceh. Nyoe keunoe untuk mengelola hasil alam sekongkol mereka dengan Jakarta, nyoe keunoe pemilu nunggu. Ikei meunyoe nyoe pemilu ni tipak pemilu di dalam krueng. Hana membawa kesejahteraan kepada rakyat. 20 thon ka perdamaian, buat rata-rata uroe nyoe. Jangankan keuneuk peugah tingkat daerah, tingkat kabupaten, tingkat kecamatan gumtua. Lam gampông ka phak luyak utak manusia ka. Neukalon kepemimpinan geutanyoe mantong, bèk neujak peugah bupati, bèk neujak peugah gubernur, nyan keusiang ilmu kudeungoe nyan. Tapeugah tingkat keuchik, perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan nyoe. Ha? Neusi siat screen. Neuscreen siat ubena perangkat desa nyang na di Aceh. Pat-pat meunasah watèe na beuet, na deuh perangkat desa lam meunasah. Neuci pike siat. Nyoe hana taboh gobnyan keu tuha peuet, mupèp-pèp sampai maté nyan. Watèe beuet tan deuh, maksiet berjalan mulus lam gampông. Jinoe lôn neuk tanyong bak droeneuh nyang jeuet keu perangkat-perangkat desa. Meunyoe na keumaksiatan lam gampông droeneuh diam diri, boh keupeue neujak sangak droeneuh keunan. Neugeutée droeneuh na ureueng laén duek. Nyang teuka taneuk peutreun kan pèp-pèp. Nyang jipakèk kèe, nyang jipakèk syara jih. Nyan cit kana bak geutanyoe. Aléh peudeuk that. Tanyoe hana tatu'oh mi, neupeulajari that. Droeneuh ka diangkée sibagai peumimpin. Ya kan tingkatannya beda-beda kan. Ada Pak Geuchik, ada Sekdes, ada apa, tuha peuet, tuha lapan, kaur agama, dusun. Itu kan beda, tingkatannya beda-beda. Tetapi intinya, semua gaji nyan. Dana nyang dialokasikan tanyoe mandum na cok gaji. Gaji nyang tacok bukan untuk kepentingan agama, han tatem pakoe untuk kemaslahatan agama, nyan gaji nyan hareuem ka pajoh. Pajoh. Oh, nyan teungku, nyan surah bak droeneuh. Nyan mita surah nyang kon meunan. Sabab uroe nyoe asai ka han keunong lé ngon pruet, mita teungku laén keuh hai ku teungku nyan, dumpeue hanjeuet. Macam ka di Aceh nyoe. Bahkan ka beurani peugah meunyoe tabloe lampôh sawét ngon péng hareuem, 'oh nyan yaitu lampôh sawét nyan takelola, watèe na hasé tapeubloe ka haleue teungku. Nyan sampai maté keuh kudeungoe, surah pungo nyan. Jinoe bak toko-toko mantong, toko-toko kan. Weuek dakeuet. Nyang tanyoe peugah hanjeuet, mandum toko na teungku droe maséng-maséng. Iban nyang peugah teungku droe, tiep peugah dan nyoe, hai lôn. Demikian watèe na awak nyoe nyang mita-mita huköm. Maka mungkin meunyoe masyarakat Pidie mandum na geudeungoe haba lôn lam dakwah-dakwah tu nyang ka likot. Mafia sabu tu, mafia sabu nyan cukup sakét até kudeungoe nyan. Beuklam, ini kan ada rekaman ya. Beuklam lôn pidato Bireuen ini. Lôn peugah, Bireuen itu punya label istimewa Bireuen. Bireuen lagak istimewa that. Peue cit, peue label? Kota Santri. Kupeugah kacok Kota Santri ka sipak lam krueng deh. Nan sagai Kota Santri, ureueng mubajeueng di dalam tu. Ha? Bèk lé peugah Kota Santri teungku, bèk munafik. Nyang cocok tapeugah nyan kon Kota Santri, Kota Sabu teungku. Uroe nyoe di Aceh kon hana mafia sabu, mereka bermain. Yang saya khawatirkan mafia sabu ini bermain di balik partai-partai politik. Nyan hai teurimong awak nyoe pikir hana kuteupui kèe. Nyang sekongkol ngon awak nyan nyang sakét até teuh, awak nyang tu'on kupiah kèe-kèe nyoe cit. Hana dikheun-kheun, hana dikheun-kheun aulia tujoh. Ikei si pancuri tujoh kupeugah. Péng tabu. Ini kau tunggu, Ica dia cak kau. Haji bah Ica, nyang buka rahsia keu toke tabu baroe ku. Karena na pernah lôn sampaikan ya, iculik lôn teuga malam nyan imé bak rumoh jih. Peuet i. Ipeugah lé awaknyan beuhe that dalam teungku. Ilôn hana beuhe gua. Ilôn sebagaimana ngon doktrin di Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh nyan lagèe nyan keuneuk peugah ureueng. Kamoe sujud bèk lé neucika-cika dan teubuet kamoe ijeuet. Pane ijeuet, tantang mulia that dua awak kah. Ipeugah awaknyan. Ilôn teuh neupeugah ban jaga-jaga biu, bèk teuh han leupah neuwoe inoe. Hana meudaleh. Meunyoe teukeudi awai maté lôn, dudoe maté kah pun ka keubuet that mah. Memang lagèe nyan. Lôn watèe nyan gohlom ék lôn bloe moto nunggu. Ha? Mantong sajan Abon Tanoh Mirah lôn. Abon watèe nyan ék CRV. Atai ka hawa lôn ék moto, lôn peugah Abon leubeh moto that. Jadi tersebar berita lôn hawa that keu moto. Nyang keu malam nyan itanyong lé mafia nyan bak lôn. Iron na hawa neuék moto. Hawa, sabab watèe lôn jak pidato ngon Honda, kon gengsi, kon gengsi. Pucit, pernah trok bak lokasi dakwah, nyoe bulut, meudrop-drop ié ujeuen. Bulut, hana lôn ba bajèe gantoe, karena hana tateupeue ujeuen idéh bak gampông gob. Nyang keu ngon ié ujeuen nyan lôn pidato 3 jeuem lôn kuat di podium nyan, ngon ié ujeuen nyan. Meukeusud jih nyoe beuna moto bèk sampai bulut lah. Jeuet tagantoe bajèe, jeuet taba bajèe gantoe. Nyan tujuan lôn. Iteupeue lé mafia nyan. Itanyong bak lôn, na hawa neuék moto? Hawa. Tapi lôn hana péng lôn bloe. Ijok cek teungku. Cek kosong. Iyue tuléh jumlah péng. Abati Bireuen, alumni Samalanga 7 thon, alumni Paya Pasi 7 thon, 14 thon beliau. Abati nyan gurèe lôn. Bahkan cek nyan na lôn peuleumah bak Abati, nyan bak Abati tawaran. Ha? Iya bila keu bloe moto, bahkan péng yue tuléh deungon jumlah. Lôn teutap lôn peutheun. Karena bagi lôn, kon han mampu Allah neubri fasilitas keu lôn untuk menjalankan ya syiar agama. Kon han mampu. Tapi itu butuh proses. Karena ileumèe geutanyoe mantong ubit, butuh proses jih. Ha? Bèk seumena-mena geutanyoe na ureueng tawarkan, laju tajak peubeutôi buet jih. Lôn teutap hana Abati, lôn peutheun. Beuhana Honda moto sampai maté, hana upeue cit. Karena nyan kon barang geupeuwajéb lé Allah. Lôn peutheun mim dua. Ikheun lé awaknyan. Peujeuet cit droeneuh hana tueng péng nyan. Upeugah ilôn, péng sabu nyan, péng tramadol nyan, sama deungon péng peubloe asèe, aku peugah. Oh, bèk neupeugah meunan, Teungku. Pakon? Ipeugah lé awaknyan. Neuturi teungku jih dan. Kuturi lôn pimpinan dayah nyan. Nyan gobnyan 300 juta keu jok péng jeuet gob geuuet. Nyoe inoe nyang sakét that, Teungku, dua apa? Kok sakét nyoe. Hana kutuho gèt keu dipeugah meunan. Pasai ka teuk toe uroe raya kurban nunggu, itelepon lôn. Kukirém leumo dua boh keunan, keuma keu kajok bèk keu kèe kupeugah. Droeneuh malém hana pat peuduek, pat teungku imum gampông jih, dua boh kèe kirém, gapah-gapah habéh baju. Nyoe watèe peusadeue keu ureueng-ureueng laén, punya hina reuloh geutanyoe. Maka jih lôn sabe lôn sarankan kita tokoh-tokoh agama bèk neupeutoe mafia-mafia peunyakét nyan. Karena awaknyan lé ibi ngon teumeugah. Tanyoe rhot maruah teuh. Kon hana kuturi lôn, kuturi mandum sabab awaknyan ka abéh peugah bak lôn. Cuma nyoe lôn peugah dua boh mantong nyoe contoh supaya bèk lé tapeutoe ngon awaknyan bah bina ni jadi. Singoh ancô uroe nyoe ka imat peuranan, bukan hanya di Aceh, di Indonesia memang neupreh ngon dua. Nyan di ambang kehancuran. Ilôn hana pré malam sikum doa, "Ya Allah, Indonesia nyan neupeulham keudéh. Neupeulham keudéh beugadôh. Indonesia nyan, nyan beulham beugadôh di Indonesia nyan, karena ngon uap jih meunoe Aceh." Nyan sateue meupaké, nyan sateue. Meupaké meulhö nyan ija likot rumoh ipoh saboh-saboh untuk mati dong. Tapi keudroe-droe meulhö. Oh, bangkai meulhö gian ka karu untuk hana jadeh lantik presiden. Bah hana jadeh lantik lé presiden ka karu di Indonesia. Di Indonesia rupanya ka ieu. Wajah di Aceh pun karu hana jadeh pemilu. Hari nyan Aceh ka merdeka. Malée nyoe hom. Meukeusud jih beumeunan lôn. Sakét até teudeungoe. Boh ci neupike dak lé. Dek noe ka keujadian Aceh teungku. Dek noe ka tameukheun-kheun sabe-sabe keudroe-droe teuh. Nyoe kan sabe keudroe nyoe, nyoe sabe keudroe nyoe. Tingat-tingat tameupake sabe keudroe teuh. Uroe nyoe pertikaian di media sosial takalon apakah di TikTok atau lain sebagainya, di Facebook kan. Ada takalon nyang po nyoe kheun keu po jih. Jih ureueng Aceh cit. Ureueng jih kheun keu po jih, jih ureueng Aceh cit. Nyoe mi neupatéh bèk haba lôn mi. Di Jakarta budok nyan, teungoh iduek lagèe droeneuh duek nyoe mi meutuah. Peue ikalon, ikalon layar tancap lagèe nyan. Lam layar tancap nyan nyang keu peugateun geutanyoe bansa Aceh teungoh tameupake. Nyang pat Jakarta dum nyang duek nyan. Ikhém iprok-prok jaroe ikalon, ureueng Aceh kami lheueh. Nyang diharap memang nyan. Ineuk panco mi meutuah. Oh, kalian tidak percaya, terserah. Neukalon di 2025 apa yang terjadi untuk Aceh. Neu-eu peue nyang akan terjadi. Yang ianya, uroe nyoe Aceh ka teken kontrak keudeh lom iboh, nyoe keudeh. Di balik Indonesia, ka imat peranan lé Cina. Cina ka berpengaruh uroe nyoe Teungku. Neupreh-preh Teungku meutuah, Cina ilho-lho geutanyoe bumoe Aceh. Lôn berani lôn sampaikan. Kenapa? Barosa dalam memperingati 1 Muharram, dua malam sebelum 1 Muharram, lôn tuan di Aceh Selatan, Pasir Raja pidato, nyan sepanjang jalan Teungku meutuah. Itamong phon Aceh Besar leupung nyan, i binéh jalan iparkir alat-alat berat Cina. Cukup hayeue alat berat, sampai trok u Lamno, Calang, Teunom, Meulaboh, nyan i binéh jalan dua-dua boh, dua-dua boh alat berat. Alat berat lai peutamong lé Cina mi meutuah nyang berbahagia. Lôn ubé noe ka rayeuk gohlom pernah lôn kalon alat berat begitu canggih. Iya teuh mata beko. Mata beko maah. Nyang keu santeut tiang nyoe ngon tiang jih. Nyan mata beko. Bahan jih bahan ranté kan, diyueb bahan na teumpat iteubiet hidrolik butô putéh ubé noe iteubiet. Ipeubeudôh nyan. Beko nyan. Ka iyueb teumpat ureuëng duek nyan, iyueb jih nyan na mata bo ubé raya mi meutuah. Na mata kristal. Enteuk jih ipeutreun jibo. Mata kristal nyan jih ipeupanyang keudeh, jih ibo keudeh. Nyan beko nyan jih ipeutamong lam tanoh, jineuk krut hasil Aceh. Kalian tidak percaya, hana peue neu-eu enteuk ukeue. Lôn sabe lôn suarakan atra nyoe, bukan tidak ada resiko tapeugah nyoe Teungku meutuah. Maka lôn khawatir, meunyoe nyoe sampai terjadi singoh Teungku meutuah, tanyoe Aceh hana leubeh daripada siben Seulawah, duek sangak meunoe buet gob. Pajan na neujak Seulawah neu-eu kan siben iseutôp moto ilakée pisang. Na tam pernah neu-eu? Iseutôp moto bang neudang na pisang oh, hana pernah. Paléng-paléng ada idui kongkong meunan. Latée siben hai ti meudoa boh. Nyang keumeunong tanyoe tengok nyoe. Nyang maén tika gob. Piasan-piasan mereka ciptakan, konser-konser ipudé baju Teungku meutuah. Ini peugét maksiat. Nyoe uroe nyoe i Sabang, barosa na lhée goe telepon lôn ilakée undangan u Sabang. Tingat ku nyoe kujak u Sabang keu jihad ini. Ideh na gampông saboh ipeugah informasi ya. Na khusus ideh teumpat meudhon Teungku meutuah. Nyang droen teuka tapeugah meunan ka informasi kujak jak droen tengok keudeh kon. Arti jih memang ini panco, ini panco nyoe. Konser sengaja diciptakan. Nyang barosa, barosa. Barosa watée ayah neuwoe bak Allah. Ada satu tempat di Aceh dibatalkan konser. Ya kan? Hana payah lôn peugah teumpat. Nyan lôn kalon cara berpikir geutanyoe bansa Aceh ka laén. Tapeugah lé geutanyoe gét awaknyan. Gara-gara ayah ka geutinggai tanyoe, Aceh sedang berduka, ipeubateue konser, gét awaknyan. Nyang ka salah, salah jiubat droen, ban teumiki ka salah. Hana gét Teungku. Kiban hana gét Teungku, gabat na, tanyoe teungoh berduka ka ibateue. Meunyoe teukeudi hana keujadian ayah hana geuwoe bak Allah, konser nyan na soe teupeue tanyoe? Hana soe teupeue, nyan teutap keujadian. Artinya mereka terus, terus akan dipeugét konser nyoe Teungku. Ineuk kalon, ineuk kalon ureuëng Aceh nyoe na nyang beuhe teuk nyoe. Na ureuëng beuhe lom di Aceh nyoe nyang tem beudôh. Nyoe ineuk kalon, maka sengaja diciptakan nyoe Teungku. Enteuk neu-eu ukeue nyoe. Brat-brat embak nyan pih jijeuet peugét di Aceh. Karena itu pun tokoh-tokoh nyang ngeri-ngeri ka ék rangkul mandum. Tinggai di tanyoe nyoe peuti tapéh-tapéh nyoe. Tapi tanonton-nonton, lôn khawatir ni. Barosa, bak HP lôn na lôn simpan pengakuan seorang dokter. Anak-anak di bawah umur, maka umi lôn meunyoe han teungeut neuthat atau han mabök neumalayoe bèk lé neuwoe. Aneuk miet, aneuk miet di bawah umur, taruhlah mereka glah 4, glah 5 SD. Eh? Ipeugah bak mak, inak peugét tugas kelompok. Mungkin juga kalian sudah melihat di media sosial berita nyoe, yak peugét kerja kelompok bak rumoh ngon. Ya, karena orang tuanya hana asumsi atau hana kepikiran yang negatif, ka keuh geubri idin. Apa geuh nyoe ngon jidin tu, sigohlom meugrib beukakawoe neuk beuh, nyoe bahasa Aceh kan. Gét mak, rupanya seupôt jiwoe. Karena ka geubri idin lé mak, seupôt Sabtu awaknyoe meujanji rumoh sikula. Ubé-bé glah 5 SD nyoe, meudan cék-cék. Lakée idin lom seupôt Sabtu. Dipeugah bak mak, "Mak, kamoe yak peugét keureuja keulompok bak ngon jeuet." "Jeuet, tapi nyoe teungoh angén-angén meunoe, yak takot ujeuen dah han trok kawoe." "Tapi hana peue, Mak. Eunteuk malam kan malam Minggu. Singoh kan Minggu hana sikula, eunteuk meunyoe memang ujeuen han jiwoe, kamoe hana woe ju. Ka keuh, oh, ju sabab hana pikeran nyang kon-kon nyoe. Jadeh idong bak rumoh nyan ku. Oh, ka. Meu'ah. Nyoe keupada ureueng sidroe lôn lakèe meu'ah. Bèk eunteuk kureueng sopan bahasa lôn, tapi ini wajib saya sampaikan. Watèe iwoe mi, nyoe meunoe i mak. Geu-eu lé mak ai, pakon aneuk lôn meunoe? Pui peuteun iek. Geuikot, geuikot ju-ju mi meutuwah. Geudeungoe bak mon. Aduh, ikheun meunan. Lagèe ureueng theun peudeh sakét. Geudobrak pintoe lé mak ai, geutanyong peue sakét kah? Hana teupeu sakét dipeugah jih. Geupeuriksa lé mak ai, hana muphom mak ai.